étrangement quelqu'un, pas vous? Non, ce n'est pas possible. Un arbre ne ferait jamais une chose pareille. Ah oui? L'air sur l'enregistrement correspond au moment où on était avec lui. Ces empreintes de pas ont été faites par des notes identiques à celles que portent nos motards. Tiens, mais qu'est-ce que c'est? Il semblerait que oui. C'est une serviette qui vient de Cyber Perfection qui se trouve dans Chinatown. Oh, depuis quand Crystal Cove a la carte chinoise? Jen, je tiens à vous féliciter. Ce double cappuccino est un pur délice. Vous êtes un maître escafé. Alors, vous allez me faire rougir. Vous allez les capucines. Vous faites des fleurs tous les autres clients. Et quand j'ai quand même. Est-ce que tu as introduit en armurerie pour voler un bazooka? Non. Tu vois, je te l'avais dit. Allons-nous-en. Attends, il dit simplement non et toi tu le crois. Il est honnête, ce n'est pas un menteur. Ta confiance me va droit au cœur, cher Daf. Cher Daf. Écoute-moi bien, Gamisso, il n'y a que moi qui l'appelle Daf. Et le cher est de trop. Bonjour, comment allez-vous, chers amis de mystère associés? Monsieur Il semblerait que vous ayez besoin d'un indice. C'est plutôt étrange pour un indice. On dirait un insecte qui danse. Enfin, je crois. Ah, mais oui, c'est ça. Des insectes sont derrière tout ça. Fred, mais moi j'ai l'idée qu'il s'agissait d'un poisson. Ah, tu vois? Ah oui, ça me semble bien. Oui, un espadon. Il y a une adresse sur la serviette. Alors il se peut que le poisson essaie de nous envoyer une sorte de message via la danse qu'il effectue. Comme un langage codé? Exactement. Votre théorie n'a ni queue ni tête. Ah, et des insectes qui dansent, c'est cohérent? Il faudrait que je puisse accéder